Hello friends, how are you? I hope bekkun gom ago. So, ecche video bo olode Duduk part 2. Se video bo sebatte toma sidu hojoli skip no diba video bo. Se Dudukko aro sebatte jebong. Ibe bej dol aro Dudukko first ekko video baneyonge, sibe olode mane just simple video bo, mane Dudukko. Ecche ibe ekka dol aro dangoro dangor, sibe sebatte tomare hojoli gurilung, skip no dibo video bo. So let's start the video. Hello guys, ami lungei indi Dudukkot. First time ekko video baneyong je, se video bo short ekko mane Duduk, mane simple. Ar ekko degem sibe olode ekkena sibettun bahut dangor. Degor Duduk ekdom sibe sippe. Indi amar ja pore. Onek jone no degong obol Duduk, setten tomare Duduk degongor. Ar joni ekdom dol dol jinis sebar mone hole comment box-ot janiba. Degor tumi Dudukko, Dudukko henjan lage ekkana comment box-ot janiyo. Joni gom lage thaide oi, tumiyo joni ei jagani bere sabale mone hoide oi, tumi more comment gurinei janiba. So cool the waters. Eneke Duduk honodin no dego. Tale ekko like hamakkai bano. Mor ei video bo banade bahut time lagilo. Ar tomar ekko like dede 1 second-o no lage. 1 second-o ham, tumi seret guri ekko like do. Te singora iye gora hone. Jeredi debeda bojotti obak ya, se masora rega dilo dia. Ei, indi sigon. Uff, ei, ei, dangor obo dia. Agai madai puro singoro. Ai. Ibe ekko gada ede. Bujo. Bujo, bujo, bujo. Horin ya. Bujo, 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 bujo. Bujo, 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 bujo. Bujo, bujo.